Hasta la vista, baby! Dzień dobry, witam. Kolejny taki mały unboxing. Na święta dostałem od sponsora Power Strip Tower. To jest rozdzielacz napięcia, rozgałęźnik z zamontowanymi gniazdkami USB. Ja o nim już robiłem jakiś tam wstępny filmik, no ale teraz mam, jak to mówią, nieruszaną paczuszkę. Pora to otworzyć. Wszystko jest, proszę bardzo, ładnie zapakowane. Wyciągnijmy tego dziada. Oj. Ok. W pudełku, tak jak poprzednio, mamy user manual. Odkładamy na bok. Ściągamy pokrowiec. Super. Power Stick Tower mamy już na wierzchu. Do tego dość gruby kabel zasilający. W domyśle ma dość spore obciążenia wytrzymywać. Teraz podepnę go pod rozgałęźnik. Momencik. No, jest, dziadu, rozplącz się. Jeden. Ok. I co? Przyjrzyjmy się tak na spokojnie. Gniazd sieciowych standardu 230 V. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7. 7 gniazd sieciowych. Do tego mamy 3 gniazda USB i jedno bodaj USB typu C. Tutaj mamy diodę z napisem, znaczy kontrolkę z napisem Protect. No a tutaj mamy załącznik urządzenia. Po jego użyciu zapala nam się kontrolka, że napięcie dochodzi. Zapala się nam kontrolka Protect. No i co? Zrobię coś, czego nie robiłem w poprzednim filmiku, a mianowicie będę chciał podłączyć do tego dziada ten, jak to się nazywa, miernik USB i zobaczyć, co nam to pokaże. Czy to będzie widać? Boże jedyny. Łapy się trzęsą. Za mało kawy wypiłem. Po wrzuceniu miernika na złącze pokazuje nam 5,22 V. No i wypadałoby teraz podpiąć telefon. Mamy już telefon na mini USB i takiego wykorzystam LG pod USB typu C. Wprawdzie nie mam w tej chwili pod ręką przewodu USB typu C na USB typu C, ale wykorzystam kolejny miernik, jaki mam w swoim arsenale.
i podepnę, zepnę to wszystko. OK. USB typu C. Ładuję i wróć. Zwykłego USB na USB typu C ładuję i ze zwykłego USB na mini USB, czy jak tam to zwał, też ładuję. No i zobaczmy. Telefon LG to jest ten, pobiera w tej chwili 1,36 A i napięcie na gnieździe spadło, nie wiem czy na gnieździe czy w obwodzie, bo nie za bardzo wiem jak to odczytywać jeszcze, ale przypuszczam, że napięcie chyba tu na wyjściu spadło do 4,99 V. To jest to. Dobra, odłączymy na razie USB typu C przez USB zwykłe i ładujemy kolejny telefon. I teraz moment, bo coś mi się tutaj nie podoba. W ogóle jest ładowany. Tak, jest kontrolka ładowania. Pokazuje 5,20. Jeszcze raz, momencik. 0, dokładnie 0,475 A, czyli tam niecałe pół ampera. No i pobierana moc 2,380 W. Tak więc nasza kostka potrafi, widać z tego, potrafi dać tyle napięcia z siebie i prądu i mocy, że telefony naładujemy. Fajna rzecz. Chciałbym to rozebrać, ale osoba, która mi to przekazała już na stałe, ten prezent, prosiła, żeby na razie nie rozwalać tego na części. No dobrze. Przyjmijmy, że na razie naszemu, jak to się nazywa, Power Strip Tower damy spokój. Spróbuję go poużywać. Doczytam się jeszcze w instrukcji, jak mogę maksymalnie obciążyć gniazda te na 230 V, co nam może pod nimi chodzić. I mam nadzieję, że za pewien czas będę mógł zdać Państwu relację. To wszystko. Dziękuję, pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.